Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq dualarımıznı, ibadetlerimizni eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Keçken vaazlarımızda biz Quran aqqında laf ete edik. Asıl biz iman meselelerini keçemiz de, arada kitaplarğa iman degen iman esasına kelgen edik ve dört büyük kitap aqqında añlatamız. Üç tane kitap añladıq, endi Quran-ı Kerim kete. Quran-ı Kerim aqqında bir qaç söz aytıp, inşallah, bitirecekmiz bu iman esasını. Keçken vaazımızda biz aytqan edik ki, Quran-ı Kerimniñ yazılması meselesinde ve anda aytılmağan bir qaç tane mesele qaldı. Men hatırlatam, başqa büyük muqaddes kitaplarğa baqqanda, bizim kitabımız, muqaddes kitabımız Quran-ı Kerim, Peyğamberimizge engeni sayın aman yazıla edi, yazıla edi. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onı sahabelerge oquy edi, kelgen ayetlerni ve sahabeler onı ezberley ediler ve aman yaza ediler, kim yazmağa bilgen olsa. Ve atta Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bazı yahşı yazmağa bilgen sahabelerni vahiy kâtibi yapqan edi, yani vahiyni yazğan Sahabeler yaptı olarnı, bu vazife berdi, yazıp almaq ayetlerni. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat etkenden soñ artıq endi Quran-ı Kerim ayetleri kelmey, tekmil oldı, tamamlandı. Allahu Teala buyurğanı kibi Quran-ı Kerimde soñ kelgen ayette, sizler içün bu dinden razı oldım ve tekmil ettim dep ayta Allahu Teala. Bundan soñra endi bütün bu yazılarnı bir kitapqa toplamaq meselesi ortağa çıqtı ve bu da Hazreti Ebu Bekir zamanında yapıldı. İnce yufqa teri üstünde, pergament üstünde yazıldı. Daa soñra ise Hazreti Osman devrinde, üçünci halife vaqtında İslâm devleti bayağı büyük olğanı sebebinden ve çeşit türlü añlaşmazlıqlar çıqmasın dep, Yazıldı bir qaç tane nusha ve yollanıldı o yerlerge. Endi bu sefer kâğıt üstünde yazıldı. Yani kâğıt eñ paalı böyle şeyler üstünde yazılğan oldı. Yollanıldı bu şeerlerge, eñ esas şeerlerge, er tarafqa ve anda da ondan köçürdiler ve o künden bu künge qadar yazılğan Quranlar episi aynı, yani o vaqıt yazılğan dayın oldı. Demek ki, Quran-ı Kerimniñ mündericesinde, sözlerinde, ariflerinde deñişme olmadı o vaqıttan bu künge qadar, amma soñradan Quran-ı Kerimni qolayca ögrenmek, oqumaq, ezberlemek içün bazı işaretler qoşuldı. Asıl arap yazısı özü biraz deñiştirildi. Ne içün? Çünki evelleri yazılğanda arifler bir-birine oşa, oşağan şekilde yazıla edi. Çünki ariflerniñ, bilgenimiz kibi, noqtaları yoq edi. Meselâ, ba arifi, ya arifi, ta arifi aynı şekilde yazıla edi, olarnıñ noqtaları yoq edi. Ya da, meselâ, cim, ha, ha arifleri aynı yazıla edi, olarnıñ noqtaları yoq edi. Daa soñra ise areket başladı, yedinci asırda, yani Peyğamberimiz vefat etkenden soñra ekinci, üçünci nesilde tilciler çalıştılar. Daa ziyade bularnıñ tilcilerniñ episi yaşay edi İraq taraflarında, şimdiki Kufa, Küfe, Basra, Bağdad şeeri olğan yerlerde, İraq topraqlarında yani. Ve, demek ki, noqtalama ve harekeleme işleri başladı. Eñ evelâ, ariflerni bir-birinden, oşağan bir-birine ariflerni bir-birinden ayırmaq içün noqtalar qoyuldı. Bilgenimiz, şimdi bu ariflerniñ noqtaları bu yedinci asırda qoyuldı ve bunı böyle tilci alim Nasr bin Asım yaptı. Nasr bin Asım bu işni becerdi. Bundan soñra aynı asırda Bir çoq arap olmağan kimseler islâm dinini qabul etti, iranlılar, rumlar, farisiler, bilmeyim, başqa-başqa türkler, ne qadar halq bar edi, olar arap tilini pek yahşı bilmey ediler. Qoran oquğanda hata yapa ediler, oqup olamay ediler, çünki qıyın edi olarğa. Ve oña köre de qolaylaştırmaq içün Quran-ı Kerimni harekeler qoyuldı. Hareke degenimiz, yani arap tilinde. bütün sami tillerde olğanı kibi, semitiçeskiy degenimiz tillerde olğanı kibi, ancaq tutuq sesler yazıla, arif ola. Soglasnıy sesler arif ola. Glasnıy soyları, sozuq arifler, sesler, olar harekelernen işaretlenip başladı daa soñra. İşte mına böyle harekeler yapıldı. Bunı birinci uydurıp tapqan tilci alim Ebu'l-Esved ad-Duali oldı. O Basrada yaşay edi. Ve o eñ evelâ noqta şeklinde onı yaptı. Noqtalar qoydı, ilâve noqtalar. Ve ariflernen qarışmasın dep, eger qara tüsnen, qara merekepnen yazılğan olsa, Quran-ı Kerim özü ve ariflerniñ noqtaları, harekelerni qırmızı merekepnen köstere ediler, yani qolay oqulması olsun dep. Amma daa soñra daa qolay bir sistem uydurıldı, yapıldı. Bunı da belli bir tilci alim Halil bin Ahmed el-Farahidi yaptı. O da yedinci asırnıñ soñlarında doğru yaşay edi. Ve bilgenimiz hareke sistemasını o uydurdı. Yani böyle fetha, kesra, damma, sukun, şedde, bularnıñ episini o tapıp yerleştirdi. Ve bundan soñra arap olmağan kimseler de qolay-qolay Quran-ı Kerimni oquy ediler bundan soñ. O vaqıttan bu vaqıtqa qadar asırlar devamında bu sistema aynı qala edi. Soñki vaqıtlarda arap tiline yañı işaretlemeler kirsetildi, endi soñ 100 yıl içinde böyle aytaq, ya da 50 yıl içinde kirsetildi, daa da qolay oqulsın dep, meselâ, tecvid qaidelerini köstermek içün, turaqlarnı köstermek içün, qayda toqtamaq kerek, qayda toqtamaq olmay, böyle işaretler soñradan da qoşulıp keldi. İşte, böylece Quran-ı Kerim yazıldı ve bizler içün taqdim etildi. Peyğamberimiz vaqtından künümizge qadar aynı şekilde kelip yetti ve bu da Allahu Taalânıñ biz şu Qurannı, bu añdıruv kitabı olğan zikirni, Quran-ı Kerimni endirdik ve biz onı qorçalaycaqmız degen sözüne uyğun olaraq ahiret kününe qadar, bu dünyanıñ soñuna qadar deñişmeden qalacaq artıq. Çünki dünyada millionlarnen yazılğan Quran nushaları bar, olar episi bir-birinen aynı ve artıq millionlarnen insan, yüz biñlernen, belki millionlarnen musulman Quran-ı Kerimni ezberden bile. Yani er bir nesilde çoq sayıda insan Quran-ı Kerim baştan soñuna qadar ezberge bile. Ve bizde de bu anane devam ete. Eski vaqıtlarda da bizde çoq hafızlar bar edi, Quran-ı Kerimni baştan soñuna ezberlegenler bar edi. Ve çoq şükürler olsun ki, biz Qırımğa qaytqandan soñ bizde hafızlıq merkezi açıldı, Qurmanda çalışa ve künümizde de balaçıqlarımız anda oquy, Quran-ı Kerimni ezberley baştan soñuna qadar ve bizim künümizde bizim halqımızdan, Qırım musulmanlarından Quran-ı Kerimni baştan soñuna bilgen kişiler bar. Ve inşallah olarnıñ sayısı daa da artar, daa da çoqlaşır ve bu bizim dinimizniñ tirilgenini köstergen bir esnadır elbet. Şimdi sayğılı cemaat-ı müslimin, Quran-ı Kerimniñ mündericesi aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim men. Yani Quran-ı Kerim ne aqqında ayta? Neler bar Quran-ı Kerimde? Bunıñ aqqında bir qaç söz. Eñ evelâ bunı belgileyik, Quran-ı Kerim dinimizniñ esasıdır. Allahnıñ sözü dinimizniñ esasını añlata ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem de, onıñ sünneti de bu Qurannı nasıl yaşamaq kerek olğanını köstere bizge. Ona köre dinimiz Nedir? Allahu Teala tarafından yollanılğan qanunlar, insannı şu dünyada ve kelecek dünyada bahtlı yapmaq içün, saadetli yapmaq içün. Allahu Teala eyiligimizni istep, bizge doğru yolnı köstere. Biz o doğru yolnı tutsaq, em bu dünyada çastlı olurmız, em o bir dünyada Allahnıñ razılığına yetip, cennetni qazanırmız, inşallah, çastlı olurmız. Ve aynı şekilde Quran-ı Kerim de İnsanlarnı çastlı etmek içün yollanılğan bir kitap. İnsanlarğa baht ketirmek içün, doğru yol köstermek içün yollanılğan bir kitap. Eki dünyada çastlı yapmaq içün. Ve buna, buna köre de em bu dünya içün, em kelecek dünya içün alâqalı olğan ükümler içinde olğan bir kitaptır. Yani Quran-ı Kerimde bu dünyada nasıl yaşamaq kerek? Allahnı nasıl tanımaq kerek ve o bir dünyada nasıl çastlı olmaq kerek, mına bular añlatıla eñ evvelâ. Yani bunıñ içün Allahnıñ ükümleri ve tevsiyeleri bar. Allahnıñ yapacaqsıñız buyruqları ya da yasaqları ve tevsiyeleri yapsañız yahşı olur degen ükümleri yer ala Quran-ı Kerimde. Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Nahl suresiniñ 89-ncı ayet-i kerimesinde, Ve nazzalna aleykel kitabe tibyanen li kulli şey. Ve biz saña, ey Muhammed, bu kitapnı er şeyni açıqlayıcı bir kitap olaraq yolladıq. Er şeyni açıqlay bu kitap, dey Allahu Teala. Ve huden, ve doğru yol köstergen bir kitap olaraq. Ve rahmeten, ve merhamet olaraq, rahmet olaraq, yani sizni Allah acıp yolladı. Ve buşra, ve müjde olaraq, lil muslimin, Allahqa boysunğan kimseler içün. Allahqa boysunğan kimseler içün müjdeleyici bir kitap, sizge Allahnıñ razılığı ve cennet bar, degen kitap olaraq yolladıq, dey Allahu Teala. Elbet, Quran-ı Kerimde er şeyniñ açıqlanması bar, dep aytamız bu ayet-i kerimege köre, sayğılı cemaat. Amma Quran-ı Kerim kitabnıñ mahiyeti Bir entsiklopediya degil. Quran-ı Kerim entsiklopediya degil. Anda er şey madde-madde böyle berilmegen. Arif sırasını tapasıñ, nasıl maşina qurmaq kerek, nasıl ev qurmaq kerek, ya da biologiya iliminiñ, matematika iliminiñ qaideleri punkt-punkt berilmegen Quran-ı Kerimde. Quran-ı Kerim böyle açıqlamay er şeyni. Quran-ı Kerim bizge ayatnıñ manasını açıqlay. İnsan ne içün yaşay, qaydan keldi, qayda baracaq, nasıl yaşasa er şey, er şeyni elde etecek çastlı olacaq. Mına bularnı bizge köstere. Eñ esas manalarnı bizge ögrete, ayatımıznıñ manasını ögrete, sayğılı cemaat. Bunı açıqlay. Ve Quran-ı Kerimde olğan printsipler bar. Allahu Teala bazı printsipler bere, bunı alimler bizge açıqlay ve o printsiplerge köre biz ayatımızğa kelgen er şeyni yapa bilirmiz ona köre. Er şeyni o printsiplerge köre yapa bilirmiz ve ona köre Quran-ı Kerim ayrı-ayrı er şeyni añlatmay, umumiy printsipler bere, böyle yapmaq kerek dey ve er şeyni biz ona köre yapmamız mümkündir ve ona köre de Quran-ı Kerim er şeyni açıqlayıcı bir kitaptır. Ve Allahu Teala bularnı ögretkende Çeşit türlü usullarnı köstere bizge, çeşit türlü misallerni bere ve canlandırıp bizge muracaat ete. Ve Quran-ı Kerimniñ şekli biz aytqanımız kibi entsiklopediya degil, madde-madde ya da ilmiy bir maqale degil. Quran-ı Kerim vaaz şeklinde olğan bir kitap. Yani canlı bir kitap, sanki laf ete biznen. Allahu Teala sanki biznen laf ete. Yani Quran-ı Kerim oquğanda, onı añlamağa tırışqanda biz Allahnıñ sözüni diñleymiz ya da baqamız, oquymız ve saire. Ve ona köre de vaaz şeklinde olğanı içün Allahu Teala muracaat ete Peyğamberimizge, Ey, Peyğamber dey, ya da musulmanlarğa, Ey, musulmanlar dey, ya da iman etkenler dey, ya da insanlar dey, Ey, insanlar dey, muracaat ete. Yani Quran-ı Kerim vaaz şeklinde olğan bir Yüce Rabbimizniñ bizge muracaatı, böyle aytmaq mümkündir. Ve Quran-ı Kerimni analiz biz eger etsek, alimlerimiz bizge bunı aytıp bergeni kibi, onıñ belli başlı mevzuları bar. Yani Quran-ı Kerim çeşit mevzularnı bizge açıqlay. Eñ evvelâ bu mevzular iman mevzularıdır, yani itiqadiy mevzular. Nege inanmaq kerek olğanımız aqqında bizge bildire. Meselâ, Nisa suresiniñ 106-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ya eyyühellezine amanu, ey iman etken kimseler, aminu billahi ve rasulihi vel kitabillezî nazzale ala rasulihi vel kitabillezî enzele min qabl. Allahqa iman etiñiz Onıñ peyğamberine, Muhammed peyğamberge iman etiñiz. Oña endirilgen, peyğamberine endirilgen kitapqa iman etiñiz, Quran-ı Kerimge iman etiñiz ve bundan evel endirilgen kitapqa iman etiñiz. Ve men yekfur billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil ahiri. Kim ise Allahu Teala'ğa iman etmese, Allahqa, meleklerine, kitaplarına, peyğamberlerine ve ahiret kününe, Qıyamet kününe iman etmese, faqad dalle dalalen ba'ida, o yolunı tas-tamam şaşırğan, yani imansızdır degen manada Allahu Teala bizge buyura ve bu iman meselesini bizge añlatqan bir ayet-i kerime. Bundan ğayrı, sayğılı cemaat-ı müslimin, ekinci büyük bölük bu ibadetnen alâqalı olğan meseleler. İbadet, yani bular daa ameliy ayetler dep aytıla ve bu ayetlerde bizge neler yapmaq kerek olğanı buyurıla, yani Allahnıñ buyruqları ve tevsiyeleri. Namaz qılmaq, zekât bermek, işte bunıñ kibi başqa ibadetler, bularnıñ episi içine kire. Ve em bunıñ içine, em de ayrı olaraq kösterilgen ahlâqiy ayetler bar. Yani ahlâqımıznen, terbiyenen alâqalı, insanlarnen munasebetnen alâqalı olğan ayetler. Ve bular, meselâ, er vaqıt doğru sözlü olmaq, içinde kibir taşımamaq, yahşı tüşünmek kibi böyle yüregimizde olğan, göñlümizde olğan musulmanğa lâyıq asletler aqqında buyurıla. Çirkinliklerden, fenalıqlardan, günahlardan uzaq turulmaq kerek olğanı bizge buyurıla bu ayetlerde. Ve insaniy munasebetler meselesinde insanlar bir-birine nasıl davranmaq kerek? Yani öz areketlerinde añlaşma yapqanda, öz, öz aralarında insanlar, meselâ, bir şey satıp alğanda nasıl davranmaq kerek olğanı aqqında munasebetler boyunca ayetler bar. Ve bularnıñ episi ibadetnen, ahlâqnen, insanlarnen munasebetlernen olğan ayetlerge, ayetlerge biz aytamız fiqhiy ayetler ya da ahkâm ayetleri. Çünki Allahnıñ ükmü qoyula anda. Böyle-böyle yapqanda böyle yapılmaq kerek dep Allahu Teala bizge bunı bildire. Bular episi amelnen alâqalı, fıqıh iliminen alâqalı olğan ayetlerdir. Bundan ğayrı, Quran-ı Kerimde çoq sayıda kevniy degenimiz ayetler bar. Bu ayetler kâinatnen, kevn bu kâinat demek, etrafımızda olğan kosmosnen, vselennaya degenimiz şeynen alâqalı olğan ayetlerdir. Meselâ, Allahu Teala çoq yerlerde bizni tüşünmege davet ete. Bir baqıñız etrafıñızğa, köklerge, yerge, yıldızlarğa, deñizlerge, er şeyge bir baqıñız. Onda Alla, olarnıñ episini Allahnıñ yaratqanını körersiñiz, dep muracaat ete bizlerge. Ve şu cümleden bir çoqusı böyle ayetler, olar ilmiy ayetler. Ne içün olarğa ilmiy dep aytıla? Çünki künümizniñ ilimi bu ayetlerni tasdiq ete. Çoq sayıda böyle ayetler bar. Meselâ, Quran-ı Kerimde Allahu Teala yerniñ tögerek olğanına işaret ete. Ya da, meselâ, er bir seyyarelerniñ, yıldızlarnıñ belli bir orbita üzre areket etkenini bildire. Ya da eki deñizniñ bir-birine qarışmayacağını bizge bildire. Ve künümizniñ, işte, alimleri, künümiz ilmi, fenler bunı epimizni bizge tasdıqlay. Ve demek ki, bu kevniy ayetlerden Etrafımızda olğan adiseler aqqında olğan ayetlerniñ bir çoqusı ilmiy ve künümizniñ ilmi bunı tasdiq ete. Ve bunı da qayd etmek kerek, Allahu Teala Quran-ı Kerimde em de Qurannıñ bir mücize olğanını bildire böyle ilmiy ayetlernen, em de başqa taraftan bir tüşüniñiz, bir baqıñız dep aytqandan soñ bir çoq yerde musulmanlarnı ilimge İlimge tırıştıra, sayğılı cemaat, ve oña köre de er vaqıt ve er daim İslâm dünyasında ilimge ıntıluv bar edi. Çünki Quran-ı Kerimde buna emir etile, ilim ögrenmek meselesi, daa ziyade ögrenmek, Allahnıñ barlığını tapmaq ve saire. Ve eki dane daa bir qısım bar, böyle aytıp keçeyik. Quran-ı Kerimde bir çoq meseleler, em itiqadiy meseleler, imannen alâqalı meseleler, areketlerimiznen alâqalı meseleler, ahlâqnen alâqalı olğan meseleler añlatıla qıssa ve ikâye şeklinde. Qıssa degenimiz şey, sayğılı cemaat-ı müslimin, qıssa, yani Quran-ı Kerimde qullanılğan bu sözdür bu. Atta bir sure bar, Qasas, Qıssalar suresi bar. Qıssa, ibret, ibretli ikâye demek. Yani bir şey añlatıla ve ondan ibret berile. Allahu Teala bir şeyni, yani olıp keçken adiselerni añlatıp, soñra ibret çıqara, añlata bizge. Aqılımızda qalsın dep ve peyğamberler aqqında qıssalar, çeşit insanlar aqqında qıssalar bar Quran-ı Kerimde ve soñ olaraq Quran-ı Kerimde Em doğrudan, em de başqa peyğamberler, başqa insanlarnıñ aytqanları bizge misal ketirilerek dua ayetleri bar. Yani bazı ayetler. dua şeklinde. Ve biz o ayetlerni namazlarda, başqa yerlerde oquymız. Meselâ, Rabbana atina fid-dunya hasana ve fil-ahireti hasana ve qina azaben-nar. Rabbim bizge em bu dünyada, em kelecek dünyada eyilik ber ve bizni cehennem ateşinden qorçala degen dua Quran-ı Kerimden bir ayettir. Ondan soñra, meselâ, Ayetül-Kürsi bar, ondan soñra, meselâ, Fatiha suresi bar, Felâq suresi bar, Nas suresi bar ve başqa bir çoq sure ve ayetler dua şeklinde ve biz olarnı dua niyetinen oquymız. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, eñ büyük zikir, eñ büyük Allahnı añmaq şekli bu Lâ ilâhe illallah sözü, Allahtan ğayrı ilâh, Tañrı, Huda yoq, dey Peyğamberimiz. Ve eñ büyük dua da Elhamdülillah dey. Allahqa maqtavlar olsun. Ve demek ki, eñ büyük dua bu Fatiha suresidir. Ona köre de biz onı er bir namazımızda oquymız. Peyğamberimiz oqudı ve biz de oquymız. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz er birimizge Quran-ı Kerimni ögrenmege, bilmege, oqumağa, Arapçasını oqup savabını qazanmağa, tercimesini oqup savabını qazanmağa, Quran üzre yaşamağa nasip eylesin. Amin.